Hay bandas que nacieron para reinar, otras para resistir el tiempo y otras que se fueron más rápido que el sueldo en quincena. Hoy en La Música de tu Vida vamos a hablar de esos grupos y artistas que un día estaban en la cima y el otro en la fila del Oxxo. Mala suerte, falta de talento o simplemente se los tragó el olvido. No se despeguen, comenzamos. Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man's Steve. How can you see into my eyes? So if you're lonely, you know I'm here. She's all I want, and I've waited for so long. Tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos una vez más, mis nostálgicos de las glorias pasajeras, a La Música de tu Vida. En este episodio nos vamos a subir al DeLorean para recordar a esas bandas que en su momento eran lo más cool del universo. Y hoy, si acaso, sirven para la trivia de un borracho en un karaoke. Se quedaron sin inspiración, el público los desechó como calcetín viejo, o simplemente se creyeron dioses y acabaron como influencers motivacionales. Prepárense porque aquí vamos a escarbar en aquellos restos de esas leyendas caídas. Vámonos con el tema número 1 en este playlist de grandes bandas que quedaron en el olvido aquí en La Música de tu Vida. This is how you remind me of what I really am. Hubo un tiempo en que Nickelback estaba en todas partes, y cuando digo en todas partes es literal: radio, MTV, comerciales, bodas, divorcios, y hasta en el infierno deben tener esta rola en loop. How You Remind Me fue el himno de los despechados con tendencias de machito rockero, alcanzando el número 1 en medio planeta y convirtiendo a Chad Kroeger en el rey de la melena grasosa. El problema fue que la fórmula se desgastó más rápido que los pantalones rotos de los emos. Nickelback se convirtió en el blanco de todos los chistes en la industria musical, y aunque siguen activos, su relevancia hoy en día es la misma que la de un VHS en la era del streaming. Triste, pero cierto. Y lo peor es que ni ellos saben por qué la gente los odia tanto. Quizá fue por sonar demasiado genéricos o porque Chad Kroeger parecía el hermano perdido de Shrek. ¿Quién sabe? Lo cierto es que de ser dioses del rock comercial pasaron a ser el meme favorito del internet. Una lástima porque era una gran banda que desafortunadamente solamente tuvieron un One Hit Wonder. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de bandas que quedaron en el olvido aquí en La Música de tu Vida. Si fuiste adolescente en los 2000 y no te sentiste incomprendido con esta rola, felicidades. Tuviste una infancia feliz. Bring Me to Life fue el himno de los que se maquillaban como Drácula en depresión y escribían poemas bien sad en MySpace. Con su fusión de goth gótico y new metal, Evanescence arrasó en el mundo entero y nos hizo creer que Amy Lee iba a ser la reina de la oscuridad para siempre.
Pero coño, algo pasó en el camino. Tras el éxito masivo, la banda empezó a desmoronarse más rápido que las relaciones de secundaria. Peleas, cambios de integrantes y un intento de mantenerse vigentes en una industria que ya no quería saber de morritas con corset y pianito dramático. Su último disco pasó más desapercibido que un político honesto y aunque siguen activos, ya no son los dioses oscuros que nos prometieron ser. Y la neta, ¿quién chingados pidió ese rap en la canción? ¿Por qué alguien pensó que meter un vato random gritando "Wake me up inside" era buena idea? Si quitaran esa madre, la rola sería 1,000,000 de veces mejor. Pero bueno, al menos nos dejó un clásico para los días en los que queremos sentirnos almas torturadas, aunque ya tengamos que pagar impuestos. En fin, vámonos con el siguiente tema en este playlist de bandas que quedaron en el olvido aquí en la música de tu vida. Hagamos de cuenta que estamos en el 2004. Te ponías tus Converse sucios, una playera a rayas y te creías el cabrón más indie del mundo porque escuchabas a Franz Ferdinand. Take Me Out fue un madrazo de aquellos, con su riff asesino y ese ritmo cortado que hacía que hasta el más tronco en la peda se sintiera un rockstar en la pista. Y luego, ¿qué pasó? Pues nada, cabrón, se fueron perdiendo en la irrelevancia, sacaron más discos, pero ni su abuelita se enteró. Su nombre quedó atrapado en el limbo de bandas que una vez fueron la mamada y luego nadie volvió a invitarlo a la fiesta. Intentaron regresar, pero el mundo ya estaba ocupado con reggaetón y niños traperos que apenas sabían hablar. Qué injusto es el universo, chinga. Lo peor es que Take Me Out sigue sonando en bares donde ya solo van treintones a recordar que alguna vez fueron cool. Sí, cabrones, ya estamos rucones y yo más que ustedes. Y Franz Ferdinand es puro soundtrack de nostalgia. Pero bueno, si suena en la peda, mínimo aún sirve para echar el último grito antes de aceptar que mañana hay que madrugar. Porque hay que ir a chambear, las cubitas no se pagan solas. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de bandas que quedaron en el olvido aquí en la música de tu vida. Esta canción, la que nos hizo sentir el dolor de un cabrón que fue mandado a la chingada y ni siquiera le avisaron. Somebody That I Used to Know fue el himno de Los Ardidos en 2011. Si no la cantaste con un tequila en la mano pensando en tu ex, felicidades. Nunca tuviste corazón. Pero ¿qué carajos pasó con Gotti? Pues nada, literalmente nada. Ganó Grammys, vendió millones y después desapareció más rápido que el sueldo en quincena. Dicen que el güey decidió volverse artista de culto y evitar la fama, lo cual es básicamente la forma elegante de decir, me la pelé y ya nadie me peló. Por más que intentó hacerle al músico experimental, el mundo lo encasilló en el vato de una sola rola. Y de ahí no salió. Así que Gotti, efectivamente, ahora eres somebody that we used to know. Y ni modo, cabrón, así es la vida. De repente estás en la cima y de repente nadie se acuerda de ti. Así es como la gran mayoría de las bandas que vamos a pasar el día de hoy en este playlist de bandas que quedaron en el olvido aquí en la música de tu vida. Now shut up and let me go. Your jeans were once so clean, I bet you change your... En 2008 los hipsters estaban en su apogeo. MySpace todavía no era un cementerio digital y The Thin Things no soltaron esta rolita pegajosa como chicle en zapato. Shut Up and Let Me Go tenía ese sonido fresón pero rebelde, perfecto para comerciales de iPod y para que todos creyéramos que esta banda iba a ser la sensación de la década. Y luego, pues nada, cabrón, se esfumaron más rápido que las ganas de hacer ejercicio después de Año Nuevo. Intentaron sacar más discos, pero el mundo ya había encontrado otros juguetes nuevos. Y The Thin Things quedaron relegados a la categoría de una rola y gracias por participar. Una lástima porque tenían actitud, tenían estilo, pero no tenían más hits. Ahora, Shut Up and Let Me Go sobrevive en playlists de nostalgia millennials y en anuncios que intentan de vender algo con vibe, cool y retro. ¿Quién diría que la banda que nos pidió que nos calláramos terminó siendo la que nadie más quiso escuchar? La ironía, cabrón. Ni hablar, así es la vida. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de bandas que quedaron en el olvido aquí en la música de tu vida.
Si creciste en el 2000, seguro tuviste una fase en la que creíste que la mamá de Stacy era la MILF definitiva. Stacy's Mom fue un himno para toda una generación de pubertos calenturientos que de repente descubrieron que las mamás de sus amigos podían estar más sabrosas que los sándwiches que les hacían después de la escuela. Y musicalmente la rola era un madrazo. Guitarras pegajosas, un coro que quedaba en la cabeza y un video que hizo historia. Pero fuera de esta joya de canción, ¿qué más nos dio Fountains of Wayne? Pues nada, cabrón. Se quedaron en el anonimato, intentaron repetir el éxito, pero nunca pudieron salir de la sombra de la mamá de Stacy. Y aunque tenían talento, la industria es cruel y no perdona a los que no saben mantenerse en la cima. Hoy en día, Stacy's Mom es un clásico de la nostalgia 2000era, y cada vez que suena, alguien en la peda la grita como si fuera el himno nacional. Pero la banda, esa sí se quedó en el olvido completamente, como muchos de los cruces adolescentes que tuvimos en esa época. Ni pedo, así es el rock, y así es la vida también. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de bandas que quedaron en el olvido aquí en la música de tu vida. Los 2010, una época donde la gente tarareaba canciones sin saber de qué chingados hablaban. Pump It Up Kicks es el ejemplo perfecto, un beat relajado, un bajo groovy y una vibra chi que sonaba en todas las fiestas. Pero espera, ¿una canción sobre un morro que planea un tiroteo escolar? Pues sí, cabrón, mientras todos la bailaban felices, la letra describía a un chamaco con tendencias homicidas y un par de tenis chingones. Obviamente, en cuanto alguien se tomó la molestia de leer la letra, la censura cayó como piano en caricatura. Varias estaciones de radio la vetaron y hasta en eventos en vivo le bajaron el volumen cuando la tocaban, pero ya era tarde. La rola se convirtió en un putazo mundial y Foster the People se subieron a la ola del éxito. Y luego, nada. Intentaron repetir la fórmula, pero la industria los aventó al rincón de una sola rola y a chingar a su madre. Hoy sobreviven en festivales para nostálgicos y en playlists de indie cool que nadie escucha, pero eso sí, Pump It Up Kids sigue siendo el himno más perturbador disfrazado de buen pedo. Y la neta sí, ahí andábamos como pendejos cantando el coro sin saber qué chingados decía. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de bandas que quedaron en el olvido aquí en la música de tu vida. Closing time. Open all the doors and... Esta es la típica rola que te avienta el bartender cuando ya quiere que te largues del bar. Closing Time fue el himno no oficial de todas las pedas noventeras y un clásico de karaoke para los que creen que cantar pedo es una buena idea. Y la letra pues parece que habla de cerrar un bar. Pero el vocalista luego salió a decir que en realidad era sobre el nacimiento de su hijo. A huevo, porque claramente cerrar el changarro y nacer son lo mismo. Lo que sí es un hecho es que Semisonic nos dio esta joya. Y nada más. Intentaron hacer otros discos, pero el mundo ya había cambiado de canal. Para finales de los 2000, nadie se acordaba de ellos. Y la banda pasó a la categoría de reliquias de VH1. Hoy Closing Time sigue sonando en bares cuando ya te están corriendo. Y en finales de película que quieren darte un golpe de nostalgia barato. Y Semisonic, bueno, ellos cerraron la puerta de la fama y nunca la volvieron a abrir. Pero gracias por una de las despedidas más icónicas de la música. Sin duda, una gran canción. Vámonos con el siguiente tema en este playlist de bandas que nadie se acuerda de ellas aquí en la música de tu vida. En el lejano 2007, Apologize sonaba en cada maldito rincón del planeta. Era la rola de los corazones rotos, los emos de closet y los que querían cortarse las venas, pero con un pop bien producido. Timbaland agarró a One Republic, les metió unos beats electrónicos y ¡pum! Éxito global. Hasta el día de hoy sigue siendo una de las canciones más vendidas de la historia. Pero el problema con un putazo así es que luego te piden otro igual. Y ahí es donde One Republic la cagó. Sacaron más rolas sí, pero ninguna con el mismo impacto. Mientras tanto, Timbaland se fue a hacer más hits con otros artistas y dejó estos güeyes como el güey buena onda que invitan a la peda, pero al que nadie pela. One Republic todavía sobrevive, pero Apologize sigue siendo el único motivo por el que alguien lo recuerda. Y si no me crees, dime el nombre de otra rola de estos güeyes sin usar Google. Exacto, no puedes. Lo que sí puedes es
escuchar el siguiente tema, que es otra excelente canción. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de bandas que nadie se acuerda de ellas aquí en la música de tu vida. Y para cerrar con broche de oro, la joya de los inadaptados del new metal. Butterfly de Crazy Town es esa rola que te suena familiar, pero que nunca te diste la molestia de buscar quién la cantaba. Una mezcla extraña de guitarras pesadas con un intento de rap sensual que terminó siendo el One Hit Wonder más random del 2000. Estos cabrones pegaron con Butterfly y luego se creyeron los nuevos Red Hot Chili Peppers, hasta que la realidad les dio un putazo en la cara. Sus siguientes intentos de éxito fueron como un mensaje a tu ex pedo a las 3 de la mañana. Innecesarios, patéticos y condenados al fracaso. Hoy en día, Crazy Town solo es recordado por esta rola, y su legado es ser la banda de esa canción que sonaba en MTV cuando todavía pasaban música. ¿Merecen más reconocimiento? Nah. Lo que sí es seguro es que Butterfly sigue sonando en bodas, bares y en playlists de éxitos de los 2000 que nadie quiere admitir que escucha. Pues bueno, y así, mis queridos melómanos, terminamos este recorrido por bandas que un día tocaron el cielo y al otro día nadie las pelaba. La industria de la música es cruel, un día eres Dios y al otro día el güey que vende boletos afuera del concierto de alguien más. Pero al menos nos dejaron estas rolitas para recordar que aunque la fama es efímera, los buenos madrazos musicales nunca mueren. Si te gustó este cementerio de los One Hit Wonder, ya sabes qué hacer. Suscríbete, comenta, comparte, haz lo que tengas que hacer para ayudarme a recuperar la música y hacer de este programa vida. Porque si no lo haces, probablemente el próximo olvidado seas tú. Yo con esto me despido. Gracias una vez más. Recuerden darle like, activar la campanita, compartir, regálenme un super gracias, no sé, suscríbanse al canal, que este esfuerzo de mantener la música no se mantiene solo. Yo soy el Tata Tiu, adiós. Oh,